Muy buenas a todos y sean todos bienvenidos a un nuevo video de Reparando un poco, ¿ok? Yo no sé si en sus casas los microondas, ¿verdad? Funcionan de esta forma. Cuando lo prenden, comienzan a echar una serie de chispazos, una serie de ruidos, ¿verdad? Que pareciera como si el horno estuviera explotando o si estuviera haciendo una pequeña explosión, ¿ok? Bueno, el cliente me está diciendo que este horno eh, echa esas explosiones, ¿ok? Da unas pequeñas explosiones y, y no sé si, bueno, vamos a probarlo, a ver si nos da esa falla, ¿ok? Que comienza como que a explotar, ¡pop, pop, pop! Y bueno, en esta oportunidad, bueno, te vamos a presentar cuál es la solución para este problema de estos microondas, ¿ok? Vamos a ver si ya pasó un minuto, no nos dio la falla, pero bueno, vamos a destaparlo y vamos a decirle cuál es esa falla, ¿ok? Sin más preámbulo, bueno, vamos a comenzar. Bueno amigos, ya tenemos desenchufado nuestro horno microondas. Lo primero que debemos hacer en este microondas es descargar nuestro capacitor de alto voltaje como protocolo de seguridad, ¿ok? Podemos agarrar una pinza que tenga gomas, ¿ok? O dos destornilladores, puentearlos para que descargar este amiguito que está aquí abajo, ¿ok? Colocamos las dos puntas, pegando las dos puntas del capacitor de este microondas, ok. Lo dejamos 5 segundos, 1 2 3 4 5, y despegamos y ya tenemos la seguridad de tocar este microondas, ok. Vamos ahora a ir a la falla directamente de este microondas, que es cuando él prende, comienza a echar una serie de explosiones, y bueno, nos asusta, pues hacer explosiones dentro de un microondas asusta. Entonces él calienta y todo, hace todas las funciones, pero como nos está dando ese detalle que el cliente nos dice que hace unas pequeñas explosiones, bueno, vamos a revisar qué está pasando aquí en este microondas, ¿okay? Lo que estamos haciendo aquí es, vamos a revisar directamente el magnetrón, ¿ok? Les recuerdo a todos mis amigos que están viendo este video, les invito pues a que se suscriban y activen la campanita de notificaciones para recibir este tipo de contenidos en los videos, pues, en YouTube. Ok, bueno, vamos a seguir en la reparación de este equipo. Ya tenemos listo nuestro magnetrón, ¿ok? Lo primero que debemos revisar en qué condiciones está nuestro magnetrón. Revisamos nuestra rejilla aquí, ¿okay? Las rejillas de este magnetrón. Y bueno, vamos a revisar este magnetrón, ¿ok? ¿Qué es lo que puede estar presentando? Vamos a revisarle la punta, ¿ok? No sé si puedan ver allí. Vamos a acercar un poquito más, ¿ok? Y vamos a revisar la punta, ¿ok? Ahí vemos que la punta está tiene como óxido, ¿ok? Tiene como un óxido. Aquí tiene como una serie de explosiones, ¿ok? Aquí tiene como si estuviera negro, y toda esta parte está negra, pues. Bueno amigos, lo que podemos hacer aquí, como el microondas está funcionando todavía, ¿ok? Lo que debemos hacer aquí es, vamos a sacar esta pieza que está aquí y vamos a revisarla, a ver en qué condiciones está. Yo recomendaría es agarrarlo con puede ser con primero vamos a agarrarlo así con la mano, a ver si ella cede, pues si ella afloja. Si no afloja, ok, la podemos agarrar con un alicate y la podemos sacar con cuidado, ok, vamos a ver. Okay. Bueno amigos, ya aquí salió, miren.
Ve cómo está, ¿ven? Cuando sucede eso, amigos, lo que debemos hacer es, vamos a limpiar esta antena, ¿ok? Y vamos a ver, este pico de esta antena está averiado, ¿ok? Vamos a ver si con una lijita podemos limpiarla o podemos sacar esta parte, ¿ok? A ver qué sucede si se les quita o no se les quita, ¿ok? Y bueno, vamos a ver si ustedes tienen otro magnetron, ¿verdad? Otro equipo como este, podemos revisar si la antena le queda a esta, ¿ok? Si podemos sustituir esta punta de la antena por otra punta, ¿ok? De la misma forma, tiene que calzar ahí fácilmente y tiene que quedar ajustado. De todas maneras, esa antena ya está un poquito averiada, ¿ok? Si la volvemos a colocar, nos va a seguir dando la misma falla que nos estaba dando anteriormente. Entonces vamos a ver si podemos sustituir esta antena, ¿ok? Vamos a limpiar esta. Podemos limpiar de esta manera, de esta forma. Ok, amigos, seguimos. Bueno, vamos a ver si podemos conseguir esta antenita, ok, esta pieza. Elijamos esta muy bien, ok. Ok, vamos a lijarlo bien, que quede lo más brillante posible con una lija finita, ok, una lija muy finita tiene que ser, ok. Vamos a seguir, vamos a ver si conseguimos esta pieza. Ok, amigos, ya tenemos por aquí un protector de esta antena, ok. Lo que vamos a hacer ahora es vamos a colocársela, ya limpiando esto, que quede bien limpio. Y bueno, ya tenemos un protector de antena usado, pero que está en buen estado, como pueden ver allí, ¿ve? Y lo que vamos a hacer es colocárselo, ¿okay? Que quede bien presionado allí, ¿okay? Vamos a buscar. Entonces esta es la antena, y bueno, ya estamos listos ya para colocar nuevamente nuestro horno microondas, ¿okay? El magnetron, ¿okay? Vamos a colocárselo, ¿okay? Bueno, amigos, aquí estamos ya con el horno, ya estamos con el horno microondas. Vamos a probar, ¿okay? Ya después que le hemos cambiado la antena, colocámosles 30 segundos y bueno, vamos a ver. Bueno, amigos, ya estamos listos con nuestro horno microondas, ¿ok? Miren, ya está caliente el agua. Y bueno, sin más que decirles, suscríbanse, regálenme un like, activen la campanita y nos vemos en el próximo video. Bye bye.